Stories by Señora. Animales de la selva tropical por Stories by Señora. La selva tropical tiene muchos animales y los animales son de muchos colores. El mono es marrón. La iguana es verde. La mariposa es azul y negra. El jaguar es anaranjado y negro. El loro es de muchos colores. El loro es rojo, azul, verde y amarillo. El oso perezoso es marrón. El tucán es negro, amarillo, verde, anaranjado, azul y rojo. La serpiente es verde. El coquí es marrón. La rana es azul. El murciélago es marrón. La tortuga es marrón también. El pez es azul y rojo y blanco. ¿De qué color es la rana? La rana es verde. ¿De qué color es el jaguar? El jaguar es anaranjado y negro. ¿De qué color es la mariposa? La mariposa es azul y negra. ¿De qué color es el oso perezoso? El oso perezoso es marrón. La selva tropical tiene muchos animales. Adiós, selva tropical.